Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu ila yaumil qiyamah. Maba'dah, sahabatku kaum muslimin yang dimanapun berada yang mengikuti kajian kitab Wasiyatul Mustafa, pada kesempatan Daurah Ta'lim At-Turasi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seluruh musyrifah Ma'had Al-Jami'ah Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung yang saya cintai, saya banggakan, tidak lupa kepada seluruh mahasantri Ma'had Al-Jami'ah Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung dimanapun berada yang dirahmati Allah. Syukur alhamdulillah, kesempatan kali ini kita kembali bisa melanjutkan kajian kita, yaitu kajian kitab Wasiyatul Mustafa pada Daurah Ta'lim At-Turasi angkatan kelima. Mudah-mudahan diridhai oleh Allah, dijadikan ilmu yang barokah, yang manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawa salafuna sholih. ونخص مؤلف هذا الكتاب وجميع تلاميذنا شعور الله تعالى لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shalatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah alimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali ya Ali, lam tadkhul ora mancing sopal malaikatu pira-pira malaikat baitan ing omah fi kang iku tetep ing dalem bait tasawiru utai pira-pira foto au tamathilu utawa pira-pira lukisan awakin utawa wong kang duraka liwalidayhi maring wong tuwa lorone ak au baitan utawa omah la yadkhuluhu kang ora mancing ing bait sapa dhaifun tamu. Ya Ali, malaikat itu tidak mau untuk masuk ke rumah yang mana di rumah itu terdapat foto maupun lukisan, atau juga terdapat seorang yang durhaka kepada kedua orang tuanya di dalam rumah tersebut. Juga rumah yang tidak pernah, atau rumah yang tidak ada tamu yang mau datang ke rumah tersebut. Nah, ini malaikat gak mau untuk memasuki rumah yang seperti itu. Ya Ali, ya Ali, isna agawe sapa sira al ma'ruf yang perkara kang bagus, walau ma'asafalati senajan sartane wong kang asor. Kala dawuh sapa Aliun sayyidina Ali, wa malan iku apa asafalatu utahe wong kang asor. Ya Rasulullah, itu utusane Gusti Allah. Kala dawuh sapa Rasulullah, alladzi utai asfala iku wong idza ari kalane den tuturi sapa alladzi lam yata'id mongko ora ngalapi tutur sapa alladzi wa idza sajaralan ari kalane nyegah sapa alladzi lam yanjazir mongko ora nyegah sapa alladzi wala yubali lan ora merduli sapa alladzi bima kelawan perkara kala kang ngucap sapa alladzi wa malan perkara kila kang den ucapaken apa ma lahu maring alladzi. Rasul berwasiat kepada Sayyidina Ali, lakukan kebaikan atau berbuatlah kebaikan meskipun bersama dengan safalah
rendah, ino. Qala Ali, Sayyidina Ali kemudian matur kepada Rasulullah, ya Rasul, apa sih sebenarnya yang dimaksud dengan asafalah itu? Qala alladzi idza wa'idha lam yatta'id wa idza zajara lam yanzajir wa la yubali bima qala wa ma qila. Yang dimaksud orang yang rendah itu ya orang yang tidak mau menerima mau'idhah, nggak mau menerima mau'idhah. Juga orang yang tidak mau untuk meninggalkan keburukan ketika dia diperintahkan untuk meninggalkan keburukan. Juga orang-orang yang tidak mau peduli terhadap apa yang dia sampaikan maupun yang disampaikan kepada dia. Nah, ini orang yang rendah. Jadi orang itu ketika dia berbuat kebaikan tidak kudu nunggu dia itu menjadi orang baik. Ya barangkali saja kalau dengan kita melakukan itu, Allah kemudian sedikit demi sedikit merubah diri kita. Nah, ini tangan-tani api, kapan api? Padahal orang yang merasa baik itu justru dia itu orang yang buruk. Maka ya yang paling benar adalah ketika tahu ada sebuah kemaksiatan, berusaha untuk mencegah perbuatan maksiat tersebut. Kalau ada teman berbuat salah ya diingatkan meskipun kita sendiri belum bisa untuk melakukan itu. Ya Ali sedekatus sirri utawi sedekah sirri. Sedekatus sirri utawi sedekah sirri kutut fi unggular maken apa sedekatus sirri. Khodobar robbi ing bendune mengiran. Wa tajlibulan nari apa sedekatus sirri al barokah ing barokah wa rizqan rizki al katsira kang oke apa rizki. Wa bakir lan esu-esuan sapa sira bisa sedekah kelawan sedekah. Final bala mongko temen setuhune bilahi iku yang zilu tumurun apa bala qablal bukuri ing dalam sadurunge wektu esuk. Faturatu mongko den tolak apa al qadau pestani Gusti Allah kang Allah maksudnya kene iki dadi balake kuwi mau fil hawa ing dalem awang-awang. Ali sedekah sirri itu bisa tudfi'u ghadabar rabb, bisa ngleremke ngademne bendune Gusti Allah. Jadi sedekah sirri itu bisa menghilangkan ghadabnya Allah Subhanahu wa taala, bisa menarik rezeki yang banyak. Wabakir bisodakoh, bersedekahlah pada waktu pagi-pagi sekali. Sing apik lek sedekah iku puwagi ba'da sholat subuh atau pas sebelum sholat subuh. Mengapa orang sedekah di waktu subuh ini? Menurut keterangan hadis ini, itu bala itu turun di waktu pagi hari. Maka ketika kita bersedekah di waktu pagi hari, entah sedekah itu kemudian kita masukkan ke kotak masjid, entah sedekah itu kemudian kita kumpulkan terlebih dulu untuk kemudian kapan hari kalau sudah berkumpul itu kita bawa ke masjid atau ke musola atau mungkin ke yang lainnya, ada yang sudah mengkoordinir misalkan. Maka itu bisa menahan balaknya Allah Subhanahu wa taala yang turun di hari itu, ditahan di angin, di udara. Ini sebagaimana dawuh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Ali, ya Ali, idza tasaddaqta rikalani gawe sedekah sapa sira, fatasaddaq mongko gawe sedekah sapa sira bi ahsani ma kelawan luwe bagus-baguse perkara. Intaka kang tetep ing dalam sanding sira. Fa inna sedekah lukmatin krana temen setuhune sedekah sak puluhan. Minal halali saking perkara kang halal. Iku ahabbu luwih demenaken ilallahi maring Gusti Allah min mi'ati mithqalin tinimbang saking 100 miskal min haramin saking perkara kang haram.
Wa sedekahun lan sedekah, wa sedekahun lan sedekah tuqaddimuha kang dinginaken, tuqaddimuha kang dingini tuqaddimuha kang dinginaken sapa sira ing sedekah, ngene ya. Tuqaddimuha kang dinginaken sapa apa sedekah, dinginaken sapa sira ing sedekah qabla mautika ing dalem sadurunge mati sira. Iku afdhalu luwih utama mi'ati mithqalin tinimbang saking 100 miskal. Ya tasaddaquna kang padha sedekah sapa sira kabeh biha kelawan mi'ati mithqal ba'da mautika ing dalem sawise mati sira. Ya tasaddaquna kang padha sedekah sapa ahlul waris, berarti iki maksudnya ya, sedekah sapa ahlul waris biha kelawan mi'ati mithqal ba'da mautika ing dalem sawise mati sira. Ketika kamu sedekah, ketika kamu berinfak, maka pilih dari sesuatu yang paling baik di antara yang kamu punya. Jadi sedekah itu dipilihno sing apik, diambilkan dari harta atau sesuatu yang kita punya yang terbaik di antara yang lain. Mengapa? Karena sesungguhnya sedekah 1/10 dari hal yang halal, maka itu lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada 100 miskol yang berasal dari sesuatu yang haram. Sedekah yang kita lakukan sebelum kita meninggal dunia, meskipun itu sedikit, itu jauh lebih baik daripada sedekah banyak tetapi yang melakukan adalah ahli waris kita. Nah, oleh sebab itu harta yang kita bawa itu sebenarnya adalah harta yang kita infakkan, kita sedekahkan, kita gunakan untuk berjuang di jalan Allah. Itulah harta kita yang sesungguhnya yang nanti akan kita bawa ketika kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ojo iman, gitu ya, ojo iman. Tapi ya tentunya sekali lagi biqadri istita'atina, sesuai dengan kemampuan kita. Jangan kemudian kita menginfakkan, mensedekahkan segala sesuatu yang kita punya tanpa menyisakan sama sekali. Akibatnya kita mau makan, mau minum, bingung. Ya beda kalau misalkan tingkatan kita sudah sampai seperti Abu Bakar As-Siddiq. Kalau sudah seperti Abu Bakar As-Siddiq, ya saya sudah tidak berani lagi untuk mengatakan atau mungkin memberikan keputusan, karena beliau memang ketika serahkan seluruh harta kepada Rasulullah, ditanya sama Rasul, apa yang kau tinggalkan untuk keluargamu? Allahu wa Rasuluh, Allah dan Rasulnya. Baik iman sing sudah betul-betul sangat tinggi. Nah, iman ya dewi itu kan ya kadang munggah, kadang medun. Ya kadang kita meningkat iman kita, kadang juga turun. Nggak apa-apa, tapi ya mudah-mudahan bisa istiqomah. Qala dawuh sapa Allah Gusti Allah Ta'ala alih maluhur sapa Allah. Yauma yang during dalam dinane ningali sapa almar'u awaan ma ing perkara kodamat kang wis dingin apa ma. Kodamat kang wis nyawisaken apa ya dahu tangan loro ni mar'u, apa ya dahu tangan loro ni mar'u. Jadi Allah berfirman, yauma yang durul mar'u ma qaddamat ya dahu ma qaddamat ya dahu ma ing perkara qaddamat kang wis kliwat apa ma. Ya tahu ing dalam ngarepe man, ya yauma yang durul ing dalam dinane ningali sapa almar wa ma ing perkara qadamat kang wis dingin apa ma qadamat kang wis dingin apa ya tahu qadamat kang wis dingin apa ma ya tahu ing dalam ngarepe man. Jadi besok di yaumul kiamah semua orang akan melihat
Setiap orang akan tahu apa yang dulu sudah pernah dia lakukan selama dia di dunia. Diketokno kabeh ya ali tasaddaqa wa sadaqa sapa sira. Alamu taka ing atase wong kang mati sira. Fa innallaha mungko temen setune Gusti Allah taala halim luhur sapa Allah. Iku kot wakala teman-teman nyawisaken utawa makilaken sapa Gusti Allah. Malaikatan ing pira-pira malaikat. Yahmiluna kang padha nggawa sapa malaikat sedaqatil ahya'i ing pira-pira sedaqae pira-pira wong kang urip ilaihim maring mautak fayafrahuna mongko padha bunga sapa mautak biya sebab sedaqat biya sebab sedaqat asyadda kelawan luweh banget perkara kanu kang ono sapa mautak yafrohuna iku yafrohuna podo bunga sopo mautak di dunia yang dalam dunia ya ali berbuat bersedekahlah untuk orang-orang yang mati. Ini dasar kan ini wong-wong sing pengin sedekah atau kita semuanya yang ingin bersedekah untuk orang ahli kubur kita. Jadi entah itu Mbaya Wae Dewi atau mungkin juga ayah kita, ibu kita yang telah mendahului, bahwa sedekah itu sampai kepada ahli kubur. Ya, sedekah itu sampai kepada ahli kubur. Bahkan ketika kita bersedekah kepada ahli kubur, mereka menerima sedekah itu asyadda makan yafrahuna fid dunya. Mereka menerima dengan lebih gembira dibandingkan ketika mereka berada di dunia. Wa yaquluna lam padha ngucap sapa mautak Allahumma fir engkol Allahumma fir Allahumma Gusti Allah ifir mugi paring pangapura tuan diman maring wong nawara kang madangi sapa man kuburna ing kubur kita. Bapak syarabulan mugi paring kabar gembira ya kaparing bebunga sopo Allah ing man bil jannati kelawan swarga kama basyarona kaya oleh paring bebunga sopo man ing kita biha kelawan sedekah biha kelawan al jannah. Jadi kemudian orang-orang ahli kubur itu yang dikirimi doa kepada Allah, Allahumma ighfir liman nawwara qabrana wa basyarahu bil jannah kama basyaraha biha. Ya Allah, ampuni dosa-dosa orang-orang yang menerangi makom kubur kami dan berikan kepada mereka kabar gembira berupa surga sebagaimana mereka memberikan kabar gembira sebagaimana sebagaimana mereka orang tersebut memberikan kabar gembira kami dengan sedekah atau dengan surga itu. Ya Ali mal ngamala sapa sira khalison hale wong kang ikhlas lillahi krana Gusti Allah. Fa innallaha mongko temen setune Gusti Allah iku layak balu ora nampa sapa Allah illa man kejaba wong kana kang ana sapa man iku khalison wong kang ikhlas liwajhi krana zati Gusti Allah. Qala dawu sapa Allah Gusti Allah taala halim malur sapa Allah. Faman kana yarju engkol faman mongko utahe sapane wong iku kana ana sapa man. Iku kana ana sapa man iku yarju ngarep-ngarep sapa man liko arabi ing tetemu pengirane man. Fal ya'mal mongko becik ngamal sapa man amalan kelawan ngamal solihan kang saleh. Apa amal? Wala yusyrik lan aja nyekutoaken sapa man. Ibadah rabbi kelawan ngibadah utawa nyembah pangeran iman ahadan ing wong suwiji. Jadi ketika beramal maka hendaknya beramal dengan ikhlas betul karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena ada pamrih-pamrih yang lain. Mengapa? Karena Allah Subhanahu wa taala tidak menerima amal kecuali yang betul-betul dilakukan secara ikhlas tanpa pamrih. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Siapa yang hendak
ingin bertemu kepada Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya dia beramal dengan amal yang solih dan tidak mensekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam proses ibadah tersebut dengan sesuatu apapun. Faslun utai iki kono fasal suwiji fituai kang tetep ing dalem mertelaken doa wal istighfar lan istighfar wal Qur'an lan Al-Qur'an wasairil adhkari lan sekerine pira-pira zikir. Jadi fasal ini menjelaskan tentang doa, istighfar, tentang Al-Qur'an dan berbagai macam zikir. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, dawuh ya ali engkol ya ali ya ali ya ali. Alaikan tepono sapa sira bidungai kelawan donga bainal adzani yang dalam antarane adzan wal iqamati lan iqamah. Fa innahu monggo temen setune doa qabul bainal adzani wal iqamah iku la yuratu raden tolak apa doa bainal adzani wal iqamah. Jadi Rasul memerintahkan pada Sayyidina Ali supaya berdoa di antara dua adzan, bainal adzani wal iqamah, antara adzan dan iqamah ini waktu yang mustajabah. Doa itu tidak akan ditolak ketika diucapkan atau disampaikan ketika antara waktu adzan dan iqamah. Ya ali idza ta'awta rikalan ndonga sapa sira fabsud monggo bebero sapa sira ya taka ing tangan sira halwa sutrika ing dalam arah-arah dodo sira wala tarfa'ha lan aja ngangkat sapa sira ing yadak faqara sika ing dalam sandure sirah sira. Watu syirulan awe isara sapa sira ilallahi maring Gusti Allah Ta'ala halim maulur sapa Allah bisa batika kelawan penuduh sira al-yumna kang tengen. Jadi Rasul memerintahkan kepada Sayyidina Ali ketika berdoa mohon kepada Allah supaya mengangkat tangan di beberno tangan ini di arah dada ini begini ya, jadi pas dongo begini. Atau jangan sampai kita dan jangan sampai mengangkat tangan itu ketika kita berdoa melebihi ini, jangan sampai ya, itu kurang bagus. Tapi apakah boleh? Ya tetap boleh aja, tapi ya kurang bagus. Nah kalau memang pas dalam hajat butuhan yang begitu luar biasa mungkin, nah itu udah sampai di atas itu. Ada keterangan di dalam kitab Bulughul Maram kalau tidak salah. Jadi Rasul itu satu saat ketika beliau sedang berdoa, dungo niku sangat butuhnya, itu sangat mendesak, beliau itu mengangkat kedua tangannya hatta yura ibtaihi, sampai gara-gara beliau mengangkat tangan ini kedua ketiak beliau itu kelihatan. Berarti lek ngangkat dhuwur temenan. Kanjeng Nabi lek ngangkat dhuwur temenan. Nah itu ada di dalam kitab Bulughul Maram insyaallah. Nah kalau dalam kitab ini maka anjurannya yang paling penting adalah ini hadwa sodrika atau wa tusyiru ilallah bisa babati kaliumna pakai isarah begini. Nenek sing begini kan ada. Nah, sebagian di antara saudara kita ada yang, nah ini dasarnya ya ini ya ali lata cara jumben terakan sopo siro pikiro atika kelawan wajan siro la bituai kalian ora kelawan dungo siro haitsu yusoli yang dalam sekiranya sholat subhana semenungso faina dalika karon temen setuni mengkono al jahr kiraati iku yusitu bisa ngruksaken apa al jahr alaihi mengatasi annas sholatahum ing sholate annas. Ketika kita berdoa, ketika kita membaca Al-Quran misalkan, maka kalau kita membaca Al-Quran, sholat di dekat orang yang membaca Al-Quran, atau mungkin berdoa di dekat orang-orang yang sedang melakukan sholat, maka ya jangan keras-keras, karena itu bisa merusak
merusak konsentrasi mereka, ya, bisa merusak konsentrasi mereka. Nah itu ya duwe tepo seliro ya, kapan itu baca berkeras, kapan itu ketika harus membacanya dengan suara pelan. Ya aliman utai sapane wong iku zakara eling sapa man Allah ing Gusti Allah qabla al-fajr ing dalam sadurunge fajar, wa qabla tulu'i syamsi lan ing dalam sadurunge meledake srengenge, wa qabla ghurubi lan ing dalam sadurunge surupe srengenge. Istaha mongko isin sapa Allah Gusti Allah ayu azibah ing yen to nyiksa sapa Allah ing man binari kelawan neraka sapa wonge barang siapa yang ingat kepada Allah, zikir kepada Allah sebelum fajar, sebelum terbitnya matahari, sebelum terbenamnya matahari, maka Allah Subhanahu wa taala malu kalau seandainya menyiksa orang yang demikian itu. Iki malu. Makanya itu dianjurkan untuk memperbanyak zikir di pagi dan juga di sore hari sebelum malam. Ya Ali idza sholaita ari kalane salat sapa sira fakrut mongko lungguh sapa sira makana kaing dalam panggonan sira hatta tatlu sehingga mledhek apa asyam sesrengenge. Fa innallaha mongko temen setune Gusti Allah iku yaktubuni adat sapa Gusti Allah liman maring wong ya jeli sukang lungguh sapa man makana ing dalam panggonan iman hajatan ing ganjaran sak haji wa umrah tanan ganjaran sak umrah au idqar batin. Await korko batin utawa merdekaaken kawula, au sedekah alfi dinarin utawa sedekah 1000 dinar fisabilillahi ing dalem dalane Gusti Allah. Nah, iki ketika kita sholat maka dianjurkan oleh Rasulullah sholat pagi terutama ya. Itu jangan sampai kita meninggalkan tempat terlebih dahulu. Wiritan dhisik berarti. Wiritan dhisik digawe zikir, entah itu kemudian menggunakan baca sholawat, dengan menggunakan misalkan membaca apa ya Al-Qur'an atau apa sampai meledai srengenge. Kalau demikian maka Allah Subhanahu wa taala akan mencatat untuk orang tersebut ibadah 1 haji, ibadah 1 umroh, atau idqi raqabah, memerdekakan budak, padha karo merdekano budak, atau sedekah alfi dinarin fisabilillah, sedekah 1000 dinar di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Iki penting. Ya Ali manutai sapane wayu kala ngucap sapa man kula yaumin ing dalem saben-saben dina khamsatan ing 5 wa isrina lan 20 apane marotan ambalane berarti ping 20 ngucap astaghfirullahaladzim engkol astaghfirullahaladzim li wali walidayya ilahir astaghfiru nyun ngapura sapa ingsun Allah yang Gusti Allah azim kang maha agung sapa Allah li krana arahe ingsun wali walidayya lan krana arahe wong tuwa loro ingsun wali jami'il muslimin lan krana sakabehane wong Islam kabeh wal muslimati lan wong Islam wadon wal mukminin lan wong kang iman kabeh wal mukminati lan wong kang iman wadon kabeh alahya ikang biro-biro mati minhum saking al muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat wal amwati lan biro-biro kang urip kabeh kata pahu mongko nulis utawa nyatet ing man kata pahu mongko nyatet ing man sapa Allah Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah min auliyaihi saking biro-biro kekasih Allah min auliyaihi saking biro-biro kekasih Allah. Siapa yang mau setiap harinya membaca 25 kali istighfar astaghfirullahaladzim wali walidayya li wali walidayya wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Siapa yang mau membaca itu setiap hari minim 25 kali, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan mencatat
orang tersebut sebagai kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lagi penting bagi kita, mudah-mudahan kita semuanya dijadikan sebagai kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan kekuatan untuk senantiasa menjalankan ketaatan kepada Allah di setiap waktu kita. Untuk hari ini cukup, terima kasih, semoga bermanfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Billahi taufiq wal hidayah, wa min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'ah wa tarbiyah, wa min khawfi hadzal zaman an-nadrah wal barakah wal karamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.